mobil khusus kah? Sudah? Babu ma yajuzu takhsis tuh. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulum fid daraini, amin. Babun zikru ma yajuzu takhsisuhu wa ma la yajuz. Ini menyebutkan lafaz yang boleh ditakhsis dan ada yang kada boleh ditakhsis. Nah, berarti umum di sini. Ma yajuz itu umum. Keumuman nang boleh dikhususkan, ada lagi yang kada boleh umum itu ditakhsis. Wa jumlatuhu, kesimpulannya, annahu yajuzu takhsisu alfazil umum, bahwasanya bolehlah mentaksis, mengkhususkan segala lafaz-lafaz yang umum. Laki-laki umum, boleh dikhususkan Zaidun, Amrun. Nah, itu berarti lebih spesifik bahasa kita. Keumuman dari dispesifikasikan, nah, dikhususkan. Habis. Wa amma takhsisu ma urifa min fahwal khitab, ka takhsisi ma urifa min qawlihi fala taqul lahuma uffin, fala yajuz, lianna takhsisa innama yulhaqul qaul hadza wa hadza ma'nal qaul. Adapun mentaksis ma urifa, apa yang sudah dikenal, diketahui, jelas, min fahwal khitab, daripada faham khitab. Ya, kita faham khitab ni, ay al-mafhumul muwafaqah, kan dalam usul fiqh itu ada mafhum mukhalafah, ada mafhum muwafaqah. Nah. Ini istilah lah. Entah aja gitu lah. Paling ibarat betul nah. Nah, jadi arti fahwal khitab jadilah, adapun taksis apa yang sudah dikenal, ngapa bayan ma min fahwal khitab, ditaksis itu. Jadi fahwal khitab itu ialah sebuah, apa bahasa kita, atau disebut dengan mafhum muwafaqah lah. Nah. Nah, jadi mafhum apa tadi? Fahwal khitab ni ialah al-ma'na alladhi yaqtadihi, dabitlah. Fahwal khitab ini. Al-ma'na huwal ma'na alladhi yaqtadihi lafzu min jihati tanbih. Sudah. Fil maskuti anhu. Al-ma'na alladhi yaqtadihi lafzu. Sudah. Min jihati tanbih fil maskut anhu. Wa huwa aqwa wa aula. Sudah. Wa huwa aqwa wa aula bil hukmi minal mantuq bih. Nah, ini. Tahu disebut orang itu aja mulai kias aulawiyah. Tuh. Ini fahwal khitab ngarannya. Fahwa. Lah, fahwal khitab. Kan tekstual itu disebut mantuk yang dituturkan, mantuk bih. Mantuk bih atau disebut ibaratun nas, ibarat nas. Nah, dalam ibaratun nas ini masalah dulalul arba'ah lah. Dilalah nang empat. Ibaratun nas, isyaratun nas, apa lagi? Ibaratun nas, isyaratun nas, al-mafhumul mukhalafah, dan dilalatul iqtida. Itu masalah dulalatul arba'ah. Cara mempaham sebuah dalil daripada empat sudut pandang. Nah, kalau fahwal khitab ni kurang lebih kaitu ai lah. Jadi fahwal khitab ni huwa al-ma'na alladhi yaqtadihi lafzu lah. Yaqtadihi lafzu min jihati at-tanbih fil maskuti anhu wa huwa aqwa wa aula min al-mantuqi bihi. Nah, jadi mantuk bih itu ialah ibaratun nasnya. Makna alladzi, yang itu makna menuntutlah akan itu makna. Nah, ini ada sebuah makna, Mat ai. Anggap tu contohnya, fala taqul lahuma uffin. Jangan engkau mengatakan kepada ayah abah engkau itu, sama ayah abah, ayah dan mama engkau itu, uffin, cih, itu. Nah, itu mantuk bih. Uffin tu mantuk bih itu dilarang. Nah, lawan dari mantuk bih itu, Mat ai, ada maskut anhu, sesuatu nang kada diceritakan. Lah. Nah, jadi makna, coba kita rasa ta'rif lah. Makna yang menuntut kepada makna itu oleh lafaz dari sudut pandang waspada daripada maskut anhu. Apa maskut anhu? Nang memukul, mencela, itu. Itu maskut anhu. Wa huwa aqwa, nang maskut anhu itu lebih kuat, wa aula, lebih kuat, bil hukmi, dari segi hukum, minal mantuk bih, daripada mantuk bih, ya uffinnya. Nah, isyaratun nasnya di situlah. Nah, coba lihat. Berarti ngapa? Fala taqul lahuma uffin, jangan engkau katakan kepada abah mama engkau itu uffin. Berarti itu mengandung maskut anhunya, larangannya asyatmu, larangan mencela, wadharbu, memukul, apalagi menyakiti, meninju, menampiling, melacung judai kupiah jangang kawitan. Nah, jar nang kawitan, salah ikam ni nak ai, wani ka kawitan ngini jar. Nampiling, lalu jar nang anak, salah-salah nang luput ikam ni jar. Luput-luput nang apang ya, kupiah pian melacung tu luput kah jar. Maksudnya gawiannya. Nah, itu berakar, bersumber daripada mantuk bihnya uffin. Lah, uffin. Dari tekstual fala taqul lahuma uffin itu disebut matlah mantuk bih. Ada yang tersirat dari ayat itu maskut anhu ngarannya. Nah, nang maskut anhu itu lebih kuat daripada mantuk bih. Nang pahaman seperti itu ngarannya fahwal khitab, atau bahasa kita bahari belajar awal-awal nahu kias aulawiyah. Nah, teruslah. Kita banyu pang setumat, anu, beri anjir banyu jar. Terima kasih. Bismillah. Ya Allah. Coba lihat. Fala yajuz. Nah, mana nih? Katakhsisi ma urif, seperti mengkhususkan apa nang sudah dikenal. Fala taqul lahuma uffin. Jangan engkau mengatakan apa uffin. Cih. Uffin aja kah? Hah? Itu kada boleh ditakhsis, berarti uffin gitu. Lah, kada boleh ditakhsis. Nah. Kada takhsis. Karena itu apa nang sudah dikenal dari fahwal khitab tu umum maknanya lah. Jadi kada kawa ditakhsis-takhsis. Fala yajuz li'anna takhsis, karena kalau kita mentakhsis nang uffin tadi, innama yalhaqul qaul, hanya saja bisa menghubungkan qaul itu. Wa huwa min awarid alfazil umum, ya lah. Apa haja lafaz-lafaz nang umum. Wa hadza ma'nal qaul, dan di sinilah makna qaul daripada nang uffin tadi. Wal alasan satu. Wa li anna takhsisahu, karena mentakhsis kata-kata di situ tadi. Apa tuh lagi bacanya? Naqdi lah. Ya kah? Tak kanun kah? Hah? Nun. Kita menghukumkan lil makna, kepada makna alladzi tu'allaqul man'u bih, kepada makna yang dihubungkan larangan dengan itu makna. Ya situ aja berarti. Uffin aja kalau kita khususkan. Jangan engkau mengatakan cih. Berarti itu aja makna apa? Larangan terhadap mengatakan cih, itu aja berarti. Nah, ala tara annahu law qala wala taqul lahuma uffin walakin idribhuma. Jangan engkau memukul abah mama, tapi jangan engkau mengatakan cih lawan abah mama, tapi hantam ha mereka berdua. Kana dzalika munaqidah. Itu. Oh, salah. Li'anna takhsisahu, karena pentakhsisan kata-kata nang uffin tadi itu naqdun lil makna. Nah, lah. Dah. Membatalkan kepada satu makna. Jadi kalau kita khususkan, jadi ini masalah umumnya itu biarkan ke umum-umumnya, karena maknanya sudah kita kenal dari sudut pandang fahwal khitab tadi atau kias aulawi. Nah, itu makanya dilalahnya akli di situ. Lah, akal. Karena yang menentukan aula wa adamul aula itu kan akal. Lalu di situ dilalahnya akliyah lah, akal. Nah. Karena apabila kita khususkan, jangan engkau memukul abah mama. Lah, li'anna takhsis naqdun lil makna, membatalkan makna alladzi ta'allaqal man'u bih, yang berhubungan makna dengan itu ma tadi. Ala tara ala naqal, apakah engkau tidak memperhatikan seandainya engkau mengatakan wala taqul lahuma uffin, jangan engkau mengatakan abah mama itu cih, walakin idribhuma, tapi pukul ha mereka berdua. Itu kana dzalika munaqidan, apa? Kana dzalika munaqidatan, adalah demikian itu saling tabrakan. Memukul itu kan dilarang, tapi mengata uffin boleh. Nah, fasara, maka jadilah di sini katakhsisil kias, seolah-olah mengkhususkan kias. Nah, apa nang dilarang tu? Larangan. Nah, ai an-nahyu larangan. Wa amma takhsisu dalilul khitab fayajuz. Nah, li'annahu kan nutqi fajaza takhsisuhu. Nah, jadi kita pahamilah. Kalau di atas tadi nang kada boleh takhsis itu apa? Fahwal khitab. Atau disebut lagi maskut anhu. Lah, maskut anhu. Itu kada boleh dilarang. Apanya? Kada boleh dikhususkan. Nang kawa dipaham daripada dua macam itu. Nah, adapun dalilul khitab, apa tuh? Takhsisul qiyas di bawah. Nafsahu la yajuz lima yalzamu minal munaqidah. Karena lamma yalzamu minal munaqidah. Wa ibtalul qiyas min aslihi. Yaitu mengkhususkan kias dirinya kada boleh. Kenapa kada boleh? Lima yalzam minal munaqidah. Karena kalau dikhususkan, kias tadi melazimkan inya tanakut kena. Lalu pembatalan kias daripada asalnya. Coba kita contohilah. Adapun mentaksis dalilul khitab, Allah Akbar. Fa Fayajuz, itu boleh-boleh saja, li'annahu kan nutqi, karena seperti natak. Nah, nutqun, nutqun. Apa nutqun ini? Tuturan. Iya lah. Fajaza takhsisuhu, maka boleh mentakhsisnya. Mana tadi lah, talincau nah. Ya ilah, dalil kitab. Fa idza qala fi sa'imatil ghanam, apabila seseorang mengata fi sa'imatil ghanam, napa sa'imah nih? Dalam peternakan sa'imah nih apa? Peternakan napa, ghanam nih kambing. Buka pang sa'imah, Mat. Mananya apa? Hah? Sa'imah. Sa'imatul ghanam. Akang apa ya? Ya, binatang ternak jua lah. Daripada sapi lah. Binatang ternak, piaraan ternak itu, sa'imah lah. Oke. Fi sa'imatul ghanam, ternak zakah, inta. Fa idza qala, ada orang berkata, sa'imatul ghanam zakatun. Piaraan ternak tu ada zakatnya. Nah, fadalla ala annahu la zakata fil ma'lufah. Jaza an yukhassisa la zakata fil ma'lufah. Fayuhmalu ala ma'lufah duna ma'lufah. Apa pulang ma'lufah ini? Hewan yang digemukkan. Oh, bujur lah. Coba. Faslun, ini satu pasal lah. Wa amma takhsisu dalilul khitab fayajuz. Tadi ngapa fahwal khitab atau disebut dengan apa tadi? Maskut anhu, ya kan? Nah, itu boleh, kada, apa sih? Fahwal khitab tadi lah, itu kada boleh ditakhsis dari fahwal khitabnya. Adapun dari segi mantuk bih, nah itu disebut kena jirai dalilul khitab lah. Nah, itu boleh-boleh saja. Boleh-boleh saja. Jadi dalil khitab itu ialah Dalil khitab ni. Nya bila khitab-khitab tu matai syar'i tu lah. Dilalatul lafzi asy-syar'i, dilalah, dulalah, dalalah. Ala in'ikasil hukmi fil maskut anhu. Petunjuk yang didapat dari lafaz untuk mengeluarkan hukum dari lafaz tersebut. Itu dalil khitab. Contoh. Wala apa, la tasyrabil khamra. Jangan engkau meminum khamar. Itu matai Disebut mantuk. Nah, atau disebut apa itu namanya tadi? Mafhum. Bukan mafhum muwafaqah, apa tadi? Mantuk, ya, mantuk lah. Nah, ada keluar hukum daripada mantuk, keluar hukum nang digantungkan dengan hukum, nang digantungkan dengan mantuk itu, itu ngarannya dalilul khitab. Ngapa hukumnya? Fayadullu ala tahrimi syurbil khamar. Nah, itu keharaman meminum khamar. Nah, itu dalilul khitab nang kaya itulah. Mama, apa lagi? Aqimus shalah, dirikan oleh kamu sembahyang. Itu mutlak amar wujub, berarti wujubus shalah. Nah, itu dalil khitab jua nang kaya itu. Lah. Adapun mentakhsis dalil khitab, itu boleh aja. Karena seperti kan nutqi, seperti tuturan jua. Fajaza takhsisuhu. Fa idza qala, apabila ada orang berkata, fi saimatil ghanam, pada piaraan ternak itu ada zakatnya. Lah, orang melihara ternak banyak nih, beranak-ranak berarti kan, beranak-ranak, ranak-ranak, wajib zakat. Fadalla ala annahu la zakata fil ma'lufah. Nah, dalil ucapan orang itu menunjukkan kada wajib zakat pada ternak yang digemukkan. Jaz, ternak tu digemukkan, saikong gemukakan ikam sagemuk-gemuknya kada wajib zakat. Tapi kalau sakurus-kurusnya bila sampai piaraannya banyak, kana zakat dah. Ikongnya. Jaza ayyukhassa, boleh dikhusus, la zakata fil ma'lufah. Fayuhmalu alal ma'lufah dunal ma'lufah. Maka diihtimalkan atas ma'lufah, bukan nang ma'lufah. Apa maksudnya inilah? Mafhum mukhalafahnya di situ, mafhum mukhalafahnya di situ. Ternak. Wajib zakat jua itu. Kalaunya saimah belepas, tetap wajib zakat. Wajib zakat jua. Nang belepas tu lah. Iya, wajib zakat jua. Maklufah ni banu lah. Bakurung bujur kaya bahuma lah. Bahuma. Nang maklufah ni nang digemukan pakai umpan, ya kalo? Jadi bila dong basuara kaya ini jar urang, wajib zakat pada hewan yang belepas. Itu. Berarti mafhum mukhalafahnya apabila bakurung, bakurung, dicariakan umpannya saurang bamudal, kada wajib bazakat. Nah, ini terjadi takhsis di situ ya kalo? Kada semua hewan. Nah, boleh aja. Nah, itu diambil daripada dalilul khitab tadi atau mafhum mukhalafah, ya kan? Ya kah? Ya, mafhum mukhalafah lah. Mukhalafah. Jadi mafhum mukhalafah itulah termasuk pengkhususan. Muhammad, ayo masukkan semua jamaah laki-laki. Kada mau lah. Masukkan jamaah laki-laki. Berarti jamaah bini-bini kada masuk. Berarti itu terkhusus hanya jamaah laki-laki. Nah, itu diambil daripada mafhum mukhalafahnya itu, nah, dikhususkan kada termasuk. La zakata fil ma'luf, mana tadi lah? Atas. Nah, jadi adapun mentaksis dalilul khitab, yaitu apa tadi? Dilalatus syar'i ala, dilalatus syar'i al-hukmi alal hukm, alal, ngapa tadi? Ta'rifnya tadi apa? Ya Allah. Apa tadi, Mat? Fahuwal khitab, apa, dalilul khitab tadi apa? Dilalatus syar'i, dilalatul lafzi asy-syar'i. Apa? Alal hukmi, ya kan? Dilalah lafaz dari segi syariat yang menunjukkan kepada satu hukum. Itu dalil tetap. Contoh, la tasyrabu al-khamra. Janganlah engkau meminum khamar. Berarti hukumnya apa, Mat? Hukumnya mengeluarkan hukum tahrimi syarbil khamar. Nah, berarti dikhusus, itu tuh larang. Berarti nang dikhususkan tuh hanya minum khamar. Nah, berarti mafhum mukhalafah selain dari minum khamar itu boleh. Nah, itulah. Itu kawa dikhusus. Tapi kalau dari fahwal khitab, nah, kalau lafaz umum yang keumumannya itu diambil daripada fahwal khitab, itu kada kawa ditakhsis. Contoh, uffin, jangan engkau mengatakan cih. Nah, cih itu kan umum. Tapi kalau dari fahwal khitab atau kias aulawiyahnya, nang apalagi memukul, mengapa-ngapa. Nah, itu memberikan paham akal kita tuh bahwa uffin tuh kada kawa dikhususkan. Hanya khusus uffin aja ya kada boleh. Sisanya meludahi boleh. Nah, itu kada kawa. Kalau daripada mentakhsis dalil khitabnya kawa lah. Nah, kalau hanya dari fahwal khitabnya kada kawa aja. Ya Allah. Bisa. Wa amman nassu, adapun nas, nas tu ibaratnya, tekstualnya, fala yajuzu takhsisuhu, kada boleh ditakhsis nas tadi, ka qauli sallallahu alaihi wasallam li Abi Burdah, yujzika wa la yujzi'u ahadan ba'daka. Ini kisah bakurban lah nih. Ya kan? Ya kah? Bakurban apa sih, Dek? Kambing kah, ayam kah? Kambing lah, kambing nang kurus kah? Kambing nang kurus rasanya ini. Ini kisah Abi Burdah beisi kambing, kambingnya seikung ituannya kurus. Lalu Nabi berucap, betakun, bolehkah? Kan syarat bakurban itu kambing itu jangan kurus gitu lah. Lalu bolehkah ya Rasulullah kambing iniannya? Lalu ujar sidin, ngapa? Bolehkah, ujar Rasulullah, yujzi'uka wa la yujzi'u apa? Ahadan ba'daka. Sah ikam ngini, tapi selain ikam kada sah. Nah, ini nas kada? Tekstual dari Nabi lah. Nah, tekstual dari Nabi. Li'anna takhsis ayyukhrija ba'da ma tanawwala lafzu. Karena pentaksisan itu mengeluarkan sebagian apa yang dicakup oleh lafaz. Lafaznya umum, mencakup A, B, C, D, dikhususkan hanya A. Nah, itu maksud taksis tuh. Wa hadza la yasih, di sini kada sah. Fin nassi ala syai'in bi aini, dalam nas ini kalau mentaksis atas sesuatu dengan diri sesuatu. Ya Allah. Pulanglah. Asa kada karuan mutainah. Fa amman nassu fala yajuzu takhsisuhu, ka qauli sallallahu alaihi wasallam li Abi Burdah, fa yujzika wa la yujzu ahadan ba'daka. Aduh, hai. Li'anna takhsis ay yukhrija ba'dha ma tanawaluhu lafzu. Karena pentaksisan itu ialah mengeluarkan apa yang dicakup oleh lafaz, dikeluarkan, kada semuanya kena, itu maksud taksis. Wa hadza takhsis la yajuz, la, apa? La yasih, kada sah lah. Arti la yasih itu la yata'atta, jar lah kada mendatang, fin nassi, di dalam nas. Yujzi'uka wa la yujzi'u ahadan ba'daka. Bujur. Inya sudah khusus lah. Kada kawa ditakhsis lagi. Faslun, wa kadzalika ma waqa'a fil af'al la yajuz takhsisuh. Seperti itu jua apa yang terjadi daripada sebuah kejadian, perbuatan. Kada boleh ditakhsis, lima bayyana fi ma taqaddam. Annal fi'l la yajuz ay yaqa ala sifatain. Fa yukhriju ihdahuma bidalil. Fa in dalla dalil ala an lam yaqa illa ala sifatin ma'a sifatain, lam yakun dzalika takhsisan. Allah. Jangan batuk aja, urang labih batuk, salismanya ini pang kam. Berit kepalanya, ayo. Seperti itu jua ma waqa'a minal af'al, apa yang terjadi daripada perbuatan-perbuatan itu kada boleh ditakhsis perbuatan itu, lima bayyana, karena sudah dalil bayan yang sudah kita jelaskan. Wa fi ma taqaddama, fi ma taqaddam, pada yang telah lewat. Annal fi'la, bahwasanya fi'il, la yajuzu ay yaqa ala sifatain. Perbuatan itu kada bisa terjadi atas dua sifat, sehingga mengeluarkan salah satu dari kedua sifat itu dengan adanya dalil. Jikalau menunjukkan dalil bahwasanya ini fi'il lam yaqa illa ala sifatin minas sifatain, lam yakun dzalika takhsisan. Bukan takhsis namanya itulah. Coba pang cari contohnya, jar. Lihat itu bima taqaddamnya. Ya Allah. Takhsis fi'il ada sudah 19. Al-qaul fil khusus. Ada sudah. Ya, carikan masing-masing aja lah. Babu bayan adillah allati yajuz. Bagi barang di kita-kita.